السلام عليكم ومرحبا بكم اخوتي في فيديو جديد. اليوم جبنا لكم لعبة جديدة بستيل جديد، لعبة شارلوك هولمز، وهي لعبة غموض جرائم وتحقيقات. خوتي كل واحد باغي يلعب هذه اللعبة لازم تكون عنده الخمامة مليحة، ولا كانت عنده الخمامة مليحة يقدر يوصل. علاه؟ خاطرش اللعبة خاصة الكثير من الدقة والانتباه والتركيز. تابع معنا احداث القصة لانها راح تكون شابة بزاف، وكملوا معنا الفيديو حتى الاخير ويلا نبديو. Ginger, that's what you need. A mouthful of the good stuff and you'll see the back of any seasickness. Oh, thank you for your support, John. Don't suppose you actually brought any ginger? No, I don't get seasick. Terrific. Don't worry, Sherry. We've almost arrived at Cordona. I can see land through the porthole. So much for docking by tea time. The captain seemed more interested in his maids than in his maps. Oh, is Sherlock grumpy? Cheer up. We're back where we grew up. It's exciting. What's changed? What's the same? Ugh. I'm starting to question whether the weeks-long journey was worth it. Travelling all this way, enduring this indignity simply to visit a grave. Even if it is my mother's. Ah, that's just Mycroft's nonsense, still rattling around in your head. Try to forget what he said. I have. I believe it was that this is a performative farce, a feeble excuse to avoid responsibilities, and that there was nothing to be gained from it. You needed to do this. Enough of the self-pity and doubt. So we're a little late. What of it? We'll retire to the hotel and visit her in the morning. It'll be worth it. Thank you, John. And if you want to notify the captain's wife of his indiscretions, I will not stand in your way. Oh, at last. I'm quite ready to get off this cursed boat. Come on. We'll go together. ديروا شخصيات، لعبوا شخصيات. انا مخول انت شارلوك هولمز. بصح كيفاش نلعبوا شخصيات؟ فهمني هذا ناظرني. سميته جون. انا جون. انت شارلوك هولمز. انا شارلوك هولمز. انا هو شارلوك هولمز. كيش؟ عندك. شارلوك هولمز. بان بلي عند روحه هذا. كون نقول لك هذا هو الشرير الثاني. شو تقول؟ هذا اللي ياكل الدخان. اش باغي عرفتيش؟ هون يا شاب. مدينة قديمة في لا يا زمل ديجا. حب الأم. شوف قال لك لا عيب في طلب المساعدة، اضغط عاوديها خلينا نقراو. يضغط أي زر. اضغط أي Hey, زر. Sherry, come on, catch up. Yes, yes. صدقي شوية. يعطونا الدراهم، علاش تعطونا الدراهم؟ نرشونا. Sherlock, don't get lost in this huge garden. Follow the sound of my voice. يا راني غير قدامك قول له. هادي بعلوش هادي. جون هذا نتايا. لا خويا واش كاين؟ مالك ميوش بصح. هذا. طني قار. طني قار. كان إشارة على زوج. قال لك مرحبا بك في استخدم التحرك واضغط على آل التفاعل مع الآ. رانا نضغط على Don't get lost in this آ. huge garden. Follow the sound of my voice. صح عمي. صح عمي جون. نقش انا مع من هذا. هاك. مي جاكاني. Welcome to Il Palazzo di Luso, sir. الله يحفظك. شو الناس If you المؤدبين. need something, sir, please inquire at reception. صح عمي صحيت. هذاك البون هذا غير اسم الله هذا ونخير فيهم كاع شبح Welcome حد. to Il Palazzo di Lusso, sir. We just need your signature. Would you kindly sign these papers, sir? شو قال لي؟ سيني ورق. سيارة. Mr. Holmes, yes, we have room 221 prepared for you. I see it was reserved for 2 people. Would you like a second key? Oh, no, I think we'll stick together. Very good. Rooms are upstairs, sir. Welcome to Cordona. Hurry up, Sherlock. I want to طيب see خلاص my نضربوني. I hope there's a balcony with a view. شعر من جاية. كوردونا. غبي شارلوك هولمز غبي. كوردونا بان بلي جاي في الطاليان مالك.
فرنسا يبان لي خاطر قال لها كذا من هنا. لا هو فرنساوي، شغل هذاك شغل السائح، فاهم؟ سائح ما صابش كيفاه. وات ذا هادي يدرقها من بعد. غادي نحوسوا على يا ابو لحيه. شو بالله. ايوا عارف بس شو يقول؟ شو يقول؟ مش عارف كيف يهضر. واش تعمي؟ واش مشرب اسمع. نقول هو يقول. ذاك الحال. دوني ما اسمع دوني ما اسمع الهضره. التليفون اسمع شو اسمع. ضحك عليهم ربي يخلقهم هاك استغفر الله. لا دير هذا نعم خويا ما تقدر تهضر معاهم. اش هذيك سام خادمه متعاطفه خادمه كوردونيه. خادمة كوردونية. محبه للكلاب كلباع. يجري عجبني كي يجري فاهم. يجري تعرف اللي شغل قافز. خويا ما لا هضر على زوج. ما تبقاش تهضر. روح المكتب المكتب روح للدار تاعك تهضر مع بيت. الخدامات. هذيك ما هضرت معاها. كاع بوزيسيون وحده. ضغطت ضغطت. شحال قلنا؟ هاي 221. I apologize, sir, but your room is not yet ready. Perhaps in the meantime you would like to relax in the foyer? Tonight the restaurant is offering a complimentary marlin ceviche to all our guests. Let's check what they have on offer. صح. قال لك يمدوا مكتب باطل. قال لك انت شارلوك. شو فيها تمثالات شقول؟ تماثيل شابين شي شابين. مزينين. قال لك هنايا دي سباغيتي. Hey Sherry, هكا قال لك. just our luck. If seafood's not to your taste, everyone loves Benedict spatch, our poached eggs with hollandaise sauce. ما فهمت شنو الطاليان فرنسا لا هولندا. If seafood's not to your taste, everyone loves Benedict spatch, our poached eggs with hollandaise sauce. هذا اللي يغني ويتو بابا. والله هو ويتو بابا يحوس عليه بعينيه. صح. هو يا ابو Hey Sherry, just our luck. بطنته. شوف فيها. عبالي. A medium, John. Haven't we been through this already? Come on, it's not like we've got anything better to do. Excuse me, sir, but I believe Mr. Galici is conducting a séance at the moment. Perhaps you'd care to have your portrait drawn while you wait? Why? Pardon me. Why should I sit for a portrait? Sir, it's art. It doesn't need a why. It is its own justification. All things require justification, be they objects, systems, or beliefs. How about art Sherlock as the معقد. lens through which we see the عميق. That's backward. Truth is not subjective and not complicated. It's just the truth. It either is or it isn't. You do not need a lens to see it, just an open mind. Ha! That seems rather close-minded. قال مغلق. Beauty is in the eye of the beholder. So tell me, what do you see? ندير شي تشوف. Mediocrity. Come now, Sherry, what did he do to deserve that? The servant mentioned ceviche at the bar, Sherry. You should grab us some, and I'll find us a table. I'm starving. صح. بين بلا يسرب التواصل. Okay, time to check if John found us a nice table for the evening. If seafood's not to your taste, قال لك everyone نشوف loves جون Benedict إذا spatch, قالنا our قابلة ولا لا. poached eggs with hollandaise sauce. جون وين راه جون؟ جون وير ار يو جون. يا ها هو تا السايكيك. هذو جيت بلورات. لهنا انا غير هكاكو. واو. إني أرى راك ماشي عند جون توصل للشرب. جون جي جون عمي. اما هذا جون كيفاه صاحبه صاحبه. صاحب طابله غير هنا. حوسه طابله شابه. ها هو كلا. ها هو.
هذا وجهه. Sherry, I'm over here with my new Ursine companion. هنا على فكرة الدب. الدب. The game is even quieter than I remembered. It's going to be a long evening. Ah, come now, Sherry. What say we amuse ourselves with a little game? ماذا تفكر؟ What were you thinking? Oh, promise me it isn't nonsense. After being cooped up on that boat, I am itching for activity. No. As you can see, someone left a cane on our table. I simply thought you could identify its owner. Ah, so it is nonsense. It'll take me a minute, John, at most. Well then, you can deliver it to him as well. Deliver it to him? Then what are the staff here for? Aesthetics? Stubborn, Sherry, too stubborn. You wanted something to do. Slapping oneself in the face is also something to do. That doesn't make it worthwhile. صدق كيفك خمم كيفك كما Take a كتخمم look. الوجه وين؟ صامت. بصح مجهد. قلت لي كيفك انت مجهد. نمشي مجهد صامت. قال لي حوس على اللي عادي، شوفوا. No matter how long Yeah, you but stare you at the stick, it's not going to walk itself to its owner. ايه اصبر العصا. بشوف العصا كي دايره خصك قلت حديقه باينه بلي فيها تحديقه. فاهم؟ يا درت لك ها تصبر يشم هذا يشوف ولا يشم. مش عارف. اسمع. عطا. شفت لك شميمي. بالاصفر. صار مصريه. هاي اصبر خروج الضغط مطولا فحص تدوير تحريك. فحصوها هكا ماشي The hand grip is a head of a golden Javanese statue, probably stolen from a temple. The dents suggest it has been used as a bludgeon. هيراو. صح شفنا الراس نشوفوه هنايا. The cane is made of ebony. It's worn uncared for and bears the scars of numerous hits. هنا. A crest depicting a bulb of garlic in a meadow, perhaps the Fielding family or Meadows, or Craven from the Old English name meaning garlic place. This cane is an expensive and ostentatious weapon. Its owner must be vain, volatile, and of noble English blood. Take it with you, Sherry. Let's return it to its owner. خذها معك يا شارلوك. تعال إلى هنا. شد الشمس. Right, I hope you noted down your observations in your casebook. But how are you going to find this nobleman? The cane itself is not enough. I may have to ask other guests if they saw who was here. كيف يمكن مرة اضغط على العصا هذا صح. مش يقول نشخصيو هذا. حلو. ما تخصيو هو ولا. ستروماي هذاك هو ستروماي. اي عمي. مسلم السلام عليكم. هذا بيروقراطي خاطئ. الباني. ايه البانيين. شنو واحد انجليزي نبيل. نبيل صاحبي. عمي انت نبيل. نبيل الماني خاصة نبيل انجليزي. نبيل. هذه نبيلة. شو هذه؟ نبيل. مغامرة. صاير احترام مصباح هي واقفة معه مسكين شغال شغال. خويا هذا ما فيها سهل ولا طلع فوق. استنى قال لك عصر على هذه بلا شيء هذه. حب الام وصوالح العصا مصنوع خشب ابونيس حاجه تقراها. ساي سهلة. جزء من العصا هذا غير راح يحكي لك شو صار. لا هاي متعجب. اليوم سيؤدي الوسيط الشهير كاليتشي لوكا كاليتشي جلسة تتوقع الشاهد هو استدعاء أرواح الأقارب والمشاهير المحبوبين ويريد الرجوع مني زيارته وصديقه صح. طلع فوق تسقسي حتى واحد تسقسي غير القهوجي. عمي سقسيك معليش. تبقاش تسقسي ولا كيفاش؟ شهر. A few moments later. قال لك اضغط على لحظة صدار تحك وتيب وسلكت وتيب وثبت. قال لك دير التثبيت بالاكس هكا. الى شخص معاد ربها
عاد وقت قد تهدر يهدر معك شوية. Is this familiar to you? My dear fellow, you're talking to the right man. يا الأول اللي سقسيته. كان هنالك 3 أشخاص على الطاولة، زوجان وضابط متقاعد في البحرية. غادر الزوجان مؤخرا، لكن ضابط البحرية لا يزال هنا في الحديقة. يجب أن نجده. Even with your keen sense, Sherry, I doubt واش you'll ديك هذا find the الجهاد cane هذا؟ zone رجع تنبيه ولا مشي نبيه؟ لا. And النبلاء البريطانيين اللي كانوا برا، اللي كان برا. واش قال لك هذه أحد العصا نبلاء البريطانيين. فحسب خليقة هذه العصا هي من أحد النبلاء البريطانيين. وقال لك خصك تحاول تروح عند النبي البريطاني. كنا نسأل الضيوف الآخرين عما كان اللي كان برا في الجاردة. شوف قال لك يجب أن أجد ضابطا سابقا في البحرية في الحديقة. ثم اللي تكون بالصفر هي اللي خصني نديرها ندور. فاهم؟ باش تبع الجونيشان. يي الحديقة كان غير وحده. ها هو بريطانيين مرمى. هذوك زادوهم. وهذوك 3 اللي من هي. دير قبل شوف قبل فيهم بريطانيين ولا لا؟ شوف كي ألماني ضابط عسكري متقاعد. كنتي كردي عقول. هو انت كيفاه؟ انت ما تقولناش شخص. ها هوك متقاعد. شرطي متقاعد. ها هو داير لك متقاعد عسكري متقاعد. نتناقرا متعاقد. ضابط عسكري متعاقد. هذا ما نحوسوا عليه. هذا هو متعاقد. انت مشيت للانجليزي دير. Are you able to help me? My dear fellow, you're talking to the right man. كان ضابط البحرية السيد رودز جالسا على طاولتنا. الزوجين النبيلين تحدث الرجلان عن اليخوت، وكان السيد السيدة تلعب بالعصا. ربما وضعتها جانبا ونسى زوجها قال وسيد على Hey, Sherry, don't we now have the perfect excuse to visit the séance? I'm just going to give the cane to its owner. You will not persuade me to take part in this show. قال له ضروري نقدروا ندخلوا عند هذاك الوسيط. عندنا عذر باش ندخلوا له. هذاك راه يحوس يدخل عند هذاك الوسيط. وين الوسيط الشرطي؟ هذاك عند وين كانوا دايرين هذاك منا. ها هو هنا. مامو هنا في هذيك البيت. هذه عنده شنب بالله. واحد فينا بالله. Come on, if you hurry, perhaps we'll see the ghost. This hotel, this island, it's full of thieves. First my cane, now the diamond. Take your hands off me! Do you even know who I am? Hey, boy, that's my cane. I get that a lot. It's a very common design. What? No, that's a custom-made. A joke. A joke. It was left at my table in the restaurant. I thought it deserved to be returned. Well, I'll be... It is rare to encounter a straight-fingered true penny these days. What a gentleman. But I must ask, how did you know I was the rightful owner? معينة. موبيله. نيفا شنو نيفا أحمر. تقول له نيفا هذا شوف شنو ندير بيه هكا. وجه أحمر، جلد الأحمر منتفخ. هو عمي هنا شايفين؟ شلون؟ ملابس جديدة باهظة الثمن. باش نجاوبك شغل. اليوم خاتم مخير. رأس الثوم. عنده خاتم الزواج. اسمه انت دخلها غير توم ريحة الثوم. كان يتضارب نقول. فصل حمراء قليلا ضرب شخصا بقوة مؤخرا. النبي البريطاني مصاب بملل. اللورد كيف هو النبي الجزائري يشعر بالملل يسافر في جميع أنحاء أوروبا ويبدد أمواله. يعاني من مشاكل مع الكحول لا يزال قويا بدنيا لكن في غضون سنوات قليلة يصبح بائسا. هو في حالة Simple deduction. Your cane told me everything I needed to know. I was after a strong middle-aged man with a keen interest in adventure, noble blood, and affection for strong drink. And if one were to go further, one may even be able to extrapolate your name from your heraldic symbol, Lord Craven. Marvellous.
Simply marvelous. That's me, Lord Andrew Craven. You are the real medium. You hear that, Emma? Well, you found my cane. Perhaps you can locate my diamond, too. Yes, you should do it. It will be child's play for you, Mr. Holmes. And if a child can do it, then I'm sure the local police can suffice. The police? Why bother? I know this harlequin stole it. The only question is, where is it hidden? Fine. Give me my stick and I'll resolve the matter myself. This thief almost confessed after a single punch. I suspect a beating may result in answers of questionable veracity. Fine. I shall spare you and he the trouble if you first answer me this. How does a priceless diamond become the subject of a séance? It is an unusual accoutrement. Emma wished to speak with its former owners. My grandfather told us it belonged to a Rajah, an Indian king. So you were summoning long-dead Indian royalty, and, pray tell, you were expecting him to converse in English? To be frank, Mr. Holmes, I don't believe in ghosts. But Emma was fascinated by the idea of meeting a real king, even a dead one. Well, a crown is a crown. Can you describe the stone itself? A yellow diamond, not less than 100 carats, and perfectly egg-shaped. There is not another like it. You insist the medium robbed you during the séance. But what occurred exactly? It was a dirty trick. We were sitting here in the dark, chanting and holding hands, as expected. Then something began to appear from the medium, like a cloud or a bubble. The swindler called it ectoplasm. Ah, yes. Common in the spiritualist trade, and quite the spectacle. Indeed, perhaps too much. My beloved Emma screamed in horror, and I stood to defend her, attacking that cursed ghost. How brave. But my hand hit nothing. The medium jumped away from me, and Emma fainted. I lit the candle, and the diamond was gone. Stay here, and don't touch anything. I'm going to investigate further. Don't fret. I'll be keeping a close eye on this thief. أشباح أيضا لاعبين لإبراز مناطق تفاعلية في البيئة من حولك يجب إعادة شحن هذه القدرة قبل استخدامها كل مرة. This hefty chair has nearly broken after hitting the wall. Could one man even lift it? At Cambridge, I was captain of the rugby team. It was no place for weaklings. Was this covered on purpose? Of course. It is very dangerous to leave a mirror exposed during a séance. The spirits may become enraged. Or someone may notice the trick they should not see. What happened here? I don't know. The ghost. I summoned it as usual, but then it all went wrong. The lady screamed and pointed at Lord Craven. And there was a shadow. Such a mystical force. It terrified the lady. And it must have taken the diamond. Who else could have? Do you feel the presence of any supernatural entities at the moment? Are you joking, sir? My nose is broken, this maniac wants to kill me, and you're asking about the spirits? I suppose this can wait. I will investigate, and the culprit will be identified. But this stubborn brute Lord Craven blames me right now. As if I could do something like that. Perhaps you can reason with him? Please? هاو كذاك الخدام. خدام. شو هذا؟ بوجي. قديت. قدم. قديت. تحريك تدوير. The diamond was placed on the table so that all participants could reach it. Thank you for helping us resolve the situation, sir. مزال حلينا كل شيء صح. الطابلة مزال في الشام.
لا لا بيانو خالص. Pale skin, quickened pulse, unsteady breathing. She's barely conscious. بالك يهدد. Feebleness of women. Really, Sherry? Poor thing. Pale skin, quickened pulse, unsteady breathing. She's barely conscious. Feebleness of women. Find the stone, Mr. Holmes, and quickly. روح الطابلة. كنت فيه لا. زيد دور. هاي الحية هذه خلاص. This must be the ectoplasm. Too bad there's not enough for a proper chemical analysis. Ectoplasm. The ghost was here, There are light Sherry. traces of rouge on the edge of this wine glass. There are light traces of rouge on the edge of this wine glass. Half a glass of Balblair Scotch and the remains of a Paul Aranaga cigar. What else does a gentleman need? This must be the ectoplasm. Too bad there's not enough for a proper chemical analysis. باقي دليل. يستثمر شوف يستثمر. وردة. هيك حي. لا غير في الطابلة خاصك. نظرة بيضاء. لا غير في الطابلة ديك الشمعة. شو داير؟ واحد هذه تشوف قطرة. حاجة اللي نديرها مقشنا ولا؟ لا. مقشتي هي. والله شتوي تعقنوا. This brooch is old and cheap, but the moth design has its charms. Seems like you're ready to delve into your mind palace, Sherry. I'm sure you'll make some good deductions. ايوه. يقول لك لقد وجدت أدلة كافية لإجراء استنباط. افتح الكتيب باستخدام صحة سيلكت ثم انتقل إلى قصر العقل. في الداخل اجمع بين أزواج القرائن لإجراء استنباط. روح تشوف سيلكت. هذه شبح الماضي. قصر العقل. روح تشوف. أشارت السيدة عبر الطاولة. قام اللورد كريفن بلكم الوسيط. استنى شو؟ أشارت السيدة كريفن عبر الطاولة جلوس إلى شيء ما وصرخت. المساق سرقت. قام اللورد كريفن بلكم الوسيط في وجهه. بكلي مرته يدتها سيد. واجهت السيدة كريفن النافذة. أثناء الجلسة كان مكان السيدة كريفن على الطاولة مقابل النافذة تطل على الساحة. دبوس الفراش. نوكا يمتلك دبوسا على شكل فراش. دبوس الفراش. هذا مصطلح. هاك استنباط يدمج الأدلة. مش ندمجها. افحص قرائن الحصول على إجابات. اختر قضيتك الحالية. حدد دليلا. اجمع ذات الصلة. احصل على أدلة جديدة في الكتيب. قم بالاستنباط. خاصك تدير بيت شو. خرج دير شو تراك. خرج. صاي هذو قال لا. سبقين النصاب اللي كانوا يخرج. رد ولي العقل ولا هذيك الساعة. كتيب مازال في حاجة حمراء هذيك. شو هذا؟ ملابس. روح لقصر العقل. ايوا دخل شوف. لا توجد. انت كنت داخل درك وقف الأول الفتح. كيش وقف الأول الفتح. ورت شو مش عارف. روح هاسبور مالك بالله. خلينا بالله وسي. قداش ندخل؟ شو درت؟ قداش ندخل؟ كيش خرجت هذيك؟ خرجت هذه خرجتها لا مثلث. لا كيش ندير مساعدة. اختر قضيتك الحالية. حدد دليلا. اجمع الأدلة. اجمع ذات الصلة. مش شي حاجة.
كيفاش جاتهم؟ دركس شوف حركت من ماشي من ايه هي دمجتو. لا لا شو لا درت؟ درت طاولة مع اللي أشارته. السيدة كانت تشير إلى النافذة. أنا متأكد أنها رأت شخصا ما من أثناء الجلسة. خرجتوا؟ ندخل القسم. عاودوا لي للقصر It العقاش. seems there may have been an صاي أنا نتبع الحاجة الحمراء. صاي فهم. ها. يا مشاو دوك زوج. دروك خصنا عاودو نقفل هادو. دبوس فراشة قام اللورد كريفن. لوكا لا خاطي تاع لوكا هذا. روح خصنا الأخرى صحيح. expected visitor outside the window. Ah, I hope it was the ghost of the Raja. قال لك كاين واحد. Thank you for helping us resolve the situation, sir. كي شفت واحد مزاجا خلعت. Pale skin, quickened pulse, unsteady breathing. She's barely conscious. Feebleness of Find the stone, Mr. Holmes, and quickly. I didn't take the diamond, I swear. هاي هو كالكلبون. هاي حي هيك حي تحت. لا شوف دي تصور لا طالو تعمش طالو قلب جهة أخرى بعين. This looks recent. A shoe with a broken heel will surely leave scratches. All right, John. Do you think a ghost could leave this footprint? I'm reserving judgment. Use your keen eye to follow. نبدأ أن الرجل عجوزا يفقد عقله يتم نحو خلاياه واحدة وأخرى. أعتقد أنه بقى كثير من العسل قبل The trails. فهمت والو. تقابلنا عند الرصيف مش عارف اللي تعرف شكون هذا؟ اللي تثبت تحركات شخص ما. قم أولا بتثبيت دليل الديستيلا على الشاشة ثم ادخل إلى وضع التركيز باستخدام آربي للكشف عن مسار سيحدد شارلوك المسار التقريبي، لذا ابقى داخل منطقة البحث. روح مجيت الكعبة صادق برا. ما حددت والو. وحدد عدا والخروج على تحت فوت برنس هكذا يحدد بسطار. شحال يدير ستار هنا قلب هنا هاود لتحت. هذيك أشبح الماضي شبد. هي ثبت ياخذ هي دير تركيز. ها هو شوف واش تخص تشوف. لا شو راه يركز. نعم عندك يا هو صباط طالع صباط طالت عاش فيلم مقطع. Size 4 with a broken heel. Size 4 with a broken heel. Rose D'Amour. All the maids in the hotel wear this exact shoe. So, definitely not the ghost of a Raja. Unless... No, what a shame.
Our witness was a nosy maid. Searching the entire hotel could be difficult. Perhaps the other maids can help us find her. خرجنا منه. حنا بينطوي على بالك كتهرب بينطوي وحده خاينه. ها هي. طارون بدلتيه. Do you know anything about this? Oh, yes. I can tell you everything, sir. لوسيا ترقته بخا كبير في عادية في المنزل في العمل. هي تقوم بتنظيف القبل الحياة في الطابق العلوي. شايف ملفوف. لا هذه مرمى. With skills like that, this biblical lady could get a job in Scotland Yard. Finally, there you are. One would think a maid would be easy to find in this place. I'm sorry, sir. Do you need more towels? No. You are the maid who saw the ghost in the seance room, yes? How did you know? Simple. You changed shoes after breaking a heel while fleeing the scene. I'm sorry, sir, but if I may ask, who are you? I'm a novelist documenting the supernatural and those who witness it. Now, should you take a starring role in the tale, I will need your name. Oh my. A book? And you want to include me? I'm Lucia Saletta. Something went wrong during the seance, Lucia, but no one will tell me what happened. You would be a valuable interview if you were there. I was, and I saw everything with my own eyes. Describe what happened during the seance. A lady and two gentlemen were sitting at a table, touching their hands to something. The medium started to whisper and chant, and a ghost appeared. A ghost? You're confident? It was unearthly, sir. It grew from the medium's chest. A glowing cloud or a bubble. I pressed closer against the window to see better. And the lady saw you? How did you... Yes. She screamed and pointed, so I hurried to escape, and I broke my heel. But I did see the ghost. A sickly, evil thing. And that's all you can tell me? Did you see any of what happened next? The medium, Mr. Galici, he was doing something with the ghost. He grabbed at it like he was trying to catch it. And then I ran. I suppose I should be grateful you endured these horrors for such a long time. All right, I have your account memorized. Good day. You lied to the poor girl, Sherry. What a tease. She'll dream about being a character of that book. Surely a pleasant dream is better than no dream at all, John. Oh, let's get back to the My crime best scene. student, may your music always resonate on the deepest strings of our souls. Master Anthony. فتح هذا أروع. تمشي له. شكون هو في ميزاك اللي خوان؟ مصيب. خاصي 4 عدود الخان. هي في الطابق العلوي قرب من اللوحات. صايب الله. Lady Craven retired to her room to rest. Lord Craven remained here until the staff reported that the medium was locked in his room. شو درك شو قال شو هذا؟ عند وجود أدلة كافية يمكن استخدام الخيال لإعادة بناء الماضي. تفاعل مع نقطة التفاعل للبدء ثم أعاد إنشاء النسخة الدقيقة من أحدث. حاول هنا وضع المشاركين في جسم موقعهم الصحيح. شوف هذا الصحاب. واو مسكين. هذا السنة على بالك شلون ما كانش غير شارلوك هومز يتخيله. كيش ها والله خطش كي دار هكا شغل هاي يتخيل يدير المرأة خصني نبدل المرأة كتهضر.
نعم راك تشوف انت. واه شافت الاخرى. وهذا الاخر كم جا اخر؟ هذا كم جا الاخرى؟ لا هذا لا هذا كان هنا خاطر هذا هو لوكا. هذا لوكا. لا واه نيشان هاكا. وهذا لوكا هنايا. زيد قلب. ها؟ قلب هذا. ياك نسيبو شي ندير؟ تحقيق بالعربي. تحقق. تحقق. كليكيت. خصنا نمرها. It all began when the lady screamed and pointed at the window. Lord Craven jumped up, ready to face anything, ghost or human. The medium shrank back in dismay. He was not expecting such a reaction and had to quickly hide the ghost. The lady was the only one left touching the diamond, at least until she fainted. Amazing. It's like you saw it with your own eyes, sir. Oh, I forgot that you were here. I guess I should discuss all of this with Lady Craven. The Cravens are upstairs in room 226. It is one of our finest suites. If the lady was touching a diamond, then she would have felt the ghost take it. What do you think it felt like, Sherry? A jellyfish? 26. هذه بس 23. زيد كمل منها. لا هذا 26 24 25 26. لا فيها جناح بس كملها من Lady Craven is not who she seems. Remember her behavior in the hall? Could you help me? I would never refuse a nobleman, but I know nothing, sir. Could you help me? Sir, I don't know. Try asking someone else. You obviously haven't thought this all through. Or are you just annoying these people on purpose? ادخل تقدم سيدي. يقراو. يمكن كانت تساعد تترك العمل تخفيف تحقيق القضية. أرجو اكتشاف القضية أو حتى ارتكاب القضية. سيدي ذلك أنا 29 سنة بصراحة. كي يكونوا يهضروا روح كمل. Lady Craven is not who she is. هذوك السيوم يهضروا همك شيخين. صاي. ايش نصير؟ عندهم عاود. انت قبيله دركت علاش شافوك؟ استمر في الضغط. عندما ترى رمز الأذن ورا رمز الأذن راه عندها زوج نساء. عندها هذوك زوج. Lady Craven هذا is الرجل not اغتشم. بدء. كثير من الضيوف في هذا الصيف. تجاهل أسفل. هود لتحت لقيت. لا صارت في عاود هود. كانت تراقب الله. رفاق الابن السيء. خصني نخاف. خصني نخاف. خصني اكتيف. Lady Craven is not. فلا صار صحام. الله. الابن صحام لا يمكنك استخدام سكين السمك. طهي سق طعام زيت. كثير من الضيوف كانت تراقب. خطأ. عاود نشوف نهرب تشوف شوية. Lady Craven is not who she seems. الله. طلع أهود ولا نقول. كثير من الضيوف السيهون كانت تراقب. ديرها؟ لا. لا. وش دير لا؟ نقعد غير نخليها تكمل الهضرة. خليها تهضر. ما تدخلهاش. أسفل.
أسفل. هذه دينا هذه هي صباح أنا زكون زوج من المخلة خلال المساء كانت تحاول شأن اللورد كيفن مخمورا كما لاحظت أن السيدة لم تكن متأكدة كيف استخدام سكين ساوي بشكل صحيح. مشي مرته أحسن كذا شفتوكي. زين شنها وكذا. You're here, at last. I didn't do that. I swear, I found her this way. Well, I did have some questions for her, but it seems I've arrived too late. Now it's a matter for the police. Mr. Holmes, you said it yourself. They're children. They'll only make things worse. You promised me you would investigate. Investigate a theft, not a murder. Fear not. I will tell them all I've uncovered. Please help me. The police will surely accuse me of Emma's death. You were the only one who can find the truth. Fine, but only because it's slightly more interesting than the walls of my room. Tell me what happened. Look, after you left, I waited in the seance room until the servants locked up Mr. Gallici, the medium. And was your mistress there too? Oh, so you know? I suppose I shouldn't be surprised. Regardless, the staff took Emma to her room. She was still feeling dizzy. So you didn't follow her. Interesting. Where did you go instead? To the bar. It had been almost an hour. I see. And how long did you stay? I partook of a well-earned whiskey or two before retiring upstairs. Ask anyone there. Is Mr. Gallici still being held? And where did the servants secure him? He's in room 225. But that pigeon-livered man at the reception desk refused to give me the key. Well, I will have to visit reception myself then. Perhaps he will listen to reason. Now we arrive at the tragedy at hand. So what transpired after your detour to the bar? I headed up to my room to find Emma on the bed. I didn't pay her much attention at first. I was still preoccupied with that damned medium. But when I realized she was silent, I drew closer and discovered she was dead. What's more, the diamond lay right there beside her. Oh, well, that is splendid news. Splendid? The return of the diamond will be cold comfort if I live out my days in a jail cell. You must help me. Let me see what I can find. Barely an hour has passed and you already have yourself a murder mystery, Sherlock. Why am I not surprised? هيك اطلع اطلع شو خصها صفرا. Fard Rouge Calomel Mascara, a real altar of beauty for the travelling temptress. عندك خربشات هذه بالك الاخر حاجه عم سلسلة تخبها لي تقدمها شو اللي يقدم تدوير متقدرش تقرب لا دراك اي حاجه صح اللي كاين 5 صور احتم في هذا البيت. هذه شو تقشر فيها على بالك هذه يوم تقشر فيهم في المهر. لا دورها. This must be the missing diamond. A tremendous specimen, now forever tainted. Everything was tipped out of the bed as if it was searched.
هنا 3 ولي كاين 5 بالعملية ماشي كاين 5 شوفها عنقها وجهها. Strangled with bare hands, judging by the bruises. You think she stole the stone? It's certainly possible, but we won't get her confession now. Well, there is a professional medium right next door. شحال هنا كيفاه؟ شوف الزاجة تقدر تطلع وهادي واش هي وهنا وهادي كيفاه وهنا هذيك حاجة راه متسوسة تحتها خصنا يبرا ولا حاجة. خرج لي روح لي عندك قرعة الشراب وكاع. نعم لكن ما زلت لم فضيحة وذات غير في علاج هذا خطأ جسيم أنت تلم أنني فقدت وظيفة بدأ اتهامك الباطلة حتى بعد إثبات ما رسمي يكون عندي سئلة عن مسبب إصابتي في يدي. هذا السيد الاخر راسه عنده حاجه في الدهبان باللي هو اللي دار البروبلم معاه. Someone was not happy with his كان post. يهدد فيه. راك فاهم؟ Someone was not happy with his post. واحد كان يهدد في هذاك اللورد كريفن. خاطش اللورد كريفن شغل طايحه في مصيبه. وعنده في Do something about it, Holmes. راه عنده ديك الورقه. I did not do it. إيه You know الورق that. راه مقطعين. خصي بالك تريق لهم. تسيي تشوف. Someone was not happy with his post. هاي يجب أن كان التحقيق في سرقة مستمر ولكن لم يتم عثور على الختم بعد. كان علينا تحرير توم بوند الخادم حيث لم نتمكن من عثور على أي دليل على مشاركته بجريمة. سنبلغك أي تقدم في هذه القضية. ملازم جارو موظفي الشرطة من مرسيليا. شحال مدة في استقبال؟ شغل الجولة السيرية ضربة واحدة. من حاجة لحاجة. ياك. I suppose you are an impartial outsider. All right, but please do not give it to Lord Craven. We do not want to see our reputation damaged further. Awkward. They still don't know what a nasty surprise awaits upstairs. Hush. No need to cause another ruckus. The last thing we want is the police to come meddling. طرشوا معاه. شعرت لا طاح قال طاني وقال لي ما باينه في اللي سبيتها طاه له وقال له ما تسلطش له خاطرش راك شايف. لا خاطرش راك شايف يدير لنا فضيحه. 225. 26. يا خويا ما تبعتش بلي حاجه شغل لا بصح ما عندهاش شنو تما كيش يدير يدخل لهذيك الجهه للدار. بدينا هنا. يخلع. مش نسبنا هبل. انا قلت لك هذا غير راه يتخيله ماشي بصح. الحبل. Someone is making the most of his stay. Can you blame the man? I'd say he's not ordering enough. Tools and accessories for masterful prestidigitation. Or weapons and defenses against visitors from the great beyond. I'm afraid I can wait no longer to hear your account of the seance, Mr. Galici. So please, tell me what you saw. Lady Craven wanted to meet the spirit of the Raja. My conjuration was successful. Perhaps even too successful. I am sure the spirit was the only one who could have taken the diamond. Lord Craven needs to leave me alone. Do you think the police will believe you? Of course. I didn't take anything. And spiritual phenomena are beyond their control. Or should I summon the ghost again so they may attempt to handcuff it? I think I would prefer to begin my investigation in the physical realm. تغيير طفيف في اللون. تم استخدام الكثير من المكياج. وعندك تحت نفاش في الدم. فقدان الشهية وربما سوء التغذية. شكون هذا؟
واش كنت واضح نزيف الأنف تلقى لك مثل قوية. شنو يدي صباعه تدبر على ما توسوسناش بيديك انت وداك حاجه. شابو شنو يبدأ مجروح. خدوش من جديد ونزيف بسيط. تأكيد الصورة. الوسيط غير محظوظ، أصبح اللص السابق وسيطا. فقدان الشهية وربما سوء التغذية. خدوش جديدة ونزيف بسيط. تدرب على خفة اليد. تم استخدام كثير من المكياج. تلقى خفة قوية. فقط نحيف ولا شاحب وجهه به كدامات من لك قوية. يستخدم المكياج إخفاء آثار المرض من سوء التغذية. تضر إصابعه على حقيقة سريعة أنه قد يكون ماهرا في الحياة. لديه خدوش جديدة. ترى مثلا أعتقد أنه يبدأ قصار جديد كوسيط، لكن عمله لا يسير على ما يرام في ذا الأحيان. ضر الذهاب بدون طعام. مستود كاكا شي يحيفون شاحب وجهه يحمل كدمات من لك قوية. لكن يستخدم مكياج إخفاء الوشم. أصابعه نحيلة سريعة هي أصابع النشال الموهوب. لا أصيب غير محظوظ. مش عارفة بذلك. هو تزيد هو تصبرت. أعتقد لديه خدوش جديدة على من ساميه. أعتقد أنه مجرم أكثر من كونه وسيطا. درك هو نحيف مالك خصك تدرك تقعد دارك محمد. ماما ديال الأولى رديتها خاين. لا I have shocking news that changes your situation entirely. Oh, no, wait. What am I thinking? The spirits will have told you this already. I'm not in the necessary state for summoning. The spirits prefer clarity of mind and soul. Please, tell me. Lady Craven died in the very next room while you were in here. Did you not hear anything? What? How? In fact, I did hear noises. That Craven is a very loud man, but I never thought he would do that to his wife. Well, you claim to be a medium. Perhaps you could ask her spirit why. What? No, it's too dangerous. Oh well, at least I can make the dead talk. Those scratches on your hands look rather painful. What happened to you? It was those savage servants. They were so rough bringing me here as if I was trying to escape. When I'm free, I'll demand compensation. شو معك؟ ايه هذه شو عملت تتكلم This is all just a big misunderstanding. The spirits confirm it. A familiar substance. It's the ectoplasm that stained the seance table, but this time there's enough for analysis. لك من الوسيط. السرقة خلينا جالس تحت الأرواح. جاتش بابا. مشى. شو؟ كشف. تركت إما خدوش على يدي لوكا بينما كانت تقاتل من أجل حياتها. خرجتوا. زيد الأسود. خدوش جديدة. خدم قاسون. دير خدم قاسون مع خدوش جديد. قال لك خدوش لوكا بسبب الخدم أثناء مرافقة لوكا بقسوة لشحبه. تأمل هجمة. خلي الأخرى إما تشريك. عباك شو نمشو نديرو؟ نمشو عند إما عند طفارها ونشوف. دير تشوف دير زيد كمل الأخرين. قال اللورد كيف غرفة مع إما سرق خارج تحت الأرواح. دير هذه مع
كانت الماسة بجانب إيما. السرقة خلالها. لا السرقة خلال. شنو؟ كانت الماسة بجانب إيما. شفتوا؟ أي وجود اللورد كريفن الماسة مع إيما. كان اللورد كريفن في غرفة إلى غرفة. عاد اللورد كريفن إلى غرفة عندما كانت إيما تخفي الماسة وفجأة من قتل إيما ترك الماسة بجانب جثتها. لا شو راني نخلي واحدة ولا كيف؟ راك تختار. اختار بهادي. صبر. وجدك اللورد كريفن الماسة مع إيما. عاد اللورد كريفن إلى غرفته عندما كانت إيما تخفي الماسة وفاجأها. دير تشوف من قتل أسوس. يا خطأ. لا ما توافقش مع الأخرى. هذه ما توافقش مع هذه. أثناء مرافقتي لو كان قصتي صحيح. هنايا ترك القاتل الماسة مع إيما. هذه هي. يعاودي كيفاش نديرو دبوس فراشة. دبوس فراشة. هذا دبوس فراشة مازال ما بغيناش العفسة. اللص أوقع بالخدم. قالك لوكا واللورد كريفن كانا جارين. Someone is making the most of his stay. ولي. Tools and accessories for masterful prestidigitation. لسطا. بدي تحقيق شو؟ شنو؟ ما اختارتش انا، قال لي لا هذه. خاصنا نديرو نحلوها. حنا هذا مخطر. الكواشف الكيميائية متوفرة. دير مساعدة. مساعدة باش فيكش تخدم. صح. شوف المساعدة. شوف 3 زوج هذه ما نحتاجوهاش. دي مساعدة. شوفوا بعدا كاش اش مساعدة. صبر شو نديرو هذه اللي هي. المساعدة باش نعرفو شنو. لا هذا زوج جيبهم هنا. هكذا. واش تقدر مساعدة باش نعرفو. دي مساعدة. خويا. تعال كيميائي. قم بإنشاء الصيغة المستهدفة على اليمين. 1 اسحب 2 من الكواشف الكيميائية. قدرك على الكارو. علبة الكواشف الكيميائية. اسحب عملية تما هنايا تسحبهم. ادمج تطابق النتيجة صغيرة مستهدفة. صحيح. يخرج. يجينا. لا. صح. يجينا. حطهم من هنا. يجينا. صح. ربطوا كيفاش ربط. انت هذه تحطها هنا وهذا تحطها هنا وهذا يعطيك هذا. فهمت؟ نمشي بالاكس بالكارو. لا. ضغط مطول. مرد الاخر. رحت في الاخر.
ها نجي هكا. راك تزعق عليا انت. انا ربطت تأكيد ها تأكيد. غنجيبو هنا غنجيبو هنا. تأكيد. نجح. انا عمي هي سهله بصح شغل والله تحت من شاشة. My faith in this medium has burst, just like a rubber balloon. جمع عين الإقصاء من الإصلاح الطبيعي يظهر التفاعل أنه من اللذات. هذوك اللي دايرين لك هكا خصك تقراهم. A remarkably simple lock. تسمع هذه ثاني قراءة. Aha, a neat hiding place. Why would she conceal all of this? تشوف. صال. This ring looks out of place among the others, and the design is from... باينة بلي كانت معاه في التيليكس لها. Several £1,000s, that's quite a fortune. 4. Virtus audacta sapit, courage tastes bold. A unique family motto. The mystery deepens. A victim with a checkered past and poor taste. شوف هذا. هذه نفس الباب. واه شوف هاد شوف. لا ماشي نفس الباب هذا مش اخر. دير هذيك العفسة. نفس الباب واه. هو دخل من تماك راه. نهضر مع هذا. So young and so dead. Another. شي كابا هذه. وعثرت على كومة من المال وخاتم عائلي مخبأ بين عطور السيدة كريفن. يعني قد تثبت الدليل. ايش دير؟ A mystery to investigate, my friend. مسكين ما عرفتش شنو تثبتنا. لا خرجتو. صبنا دروك. قلع عادية هذه. هذا نثبتو. شو صبت دروك شو صبت؟ صبنا خاتم عائلي دخل هذاك تاع العقل ولصق الصوالح. ايه فيه تخميخ هاد الجويه بلا مني. دروك خاصنا هذاك تاع وراه دبوس الفراشه. دبوس الفراشه. هادي سير. شكله يمتلك كل من لوكا وإما مجوهرات بنفس تصميم فراشة. هل يمكن أن يكون لديهما شيء مشترك؟ كاين. يمكن لا لوكا والأخر كانوا جارين. ليتشا لا هاي التزاوج اللي تحتها تعويض أنا إيش دخلها صاحبي. لورد لوكا والأخر كانوا جارين. ايوا نديرها معايا. يمكن فحل يمكن حل فتح القفل هذا. هذه علاش بصح كان جارين والباب عندهم في الوسط. احسن لي جارين بكاي. كان القفل بين غرفتي الفندق ضعيفا. كان بإمكان لوكا فتحه بسهولة. مثلا لا اصبر درك الاخر بالعين. صح روح شوف زين وحمارك لها. شو بقانا
قام اللورد كريفن بلكم الوسيط. كل من اللورد كريفن في غرفتي مع إما. هذا مازال ما درناش معاهم والو. حكاية قبيلة هذه مع هذه سير. تعال اللورد كريفن لا يستطيع السيطرة على أعصابه. اللورد كريفن رجل غير مستقر لا يستطيع كبح غضبه. اسمك شو تحصلوا فيه عاد يكون مسكين خطير. ندير شوف مع نديرهم مع ايما يلا شوف خطر. ايوا خاصنا تاع الهضره تاع الخادم. Sorry. Maybe a guest noticed him. ضيفون اخر جاي عندك يشرب هاو كذاك روح عند هذاك الستروماي. سبيك ديري باش نشيخو ياك. اي صاي هكا راني نشيخو. هذا قال لك روح الضيف واحد اخر بالك هو اللي يكون راه عارف وين راه. Excuse me, just one question. My dear fellow, you're talking to the هذا يعرف كلش دين عازرين. لقد وجدت شاهدا أفاد أن اللورد كريفن قضى وقتا قصيرا فقط في الحانة بعد أن غادر غرفة تحضير الأرواح. شتا هو قال طول قصيرا شكون اللي كتب ليه بعض الوقت. هو قال لقد وجدت شاهدا أن اللورد كريفن قضى وقتا قصيرا فقط في الحانة بعد أن غادر غرفة. دوك شندي عارف زي مشات هادو كاع خصني نستفسر عليهم على بالك. هذو صاي درناهم درناهمش نقولك شنو نديرهم. يظهر التفاعل أنه من اللذة. هذه صاي يظهر التفاعل أنه من اللذة. بصم زي باقي فيها الهضرة. لا محال. تقديم الدليل. هذا That's a remarkable pin of yours, Mr. Galici. Does it have any meaning? The butterfly? It's a reminder of a time in which I was truly happy. What a coincidence. Lady Craven had a ring with the same design. A coincidence indeed. I suspect it is a common theme in jewellery. لا هذا خاطئ. اطلع الكابا روح الكابا في الساعة. Do you realize just how dangerous it is to hold phosphorus in the mouth? I beg your pardon? I'll bet it makes your rubber balloons glow impressively in the dark, but you'll regret it when the hypertension and vomiting sets in. You mock my talents, sir. You shouldn't be so flippant about things beyond your earthly understanding. How ignorant one must be to compare a spirit's ectoplasm with balloons. It was merely a word of caution. We both know how match factory workers look after several years on the job. This is all just a big misunderstanding. صحيح. The spirits. هذه ساك من معه. لو تثبت تاعها شنو هذه كابا. Confirm it. شنو هذا ماكسي؟ هذا. زين بالله. أول شيء. في حل القضية. ستوكما. شو قلنا؟ نزيد ما تقلقش. I found these jewels secreted away. Are you familiar with them? Ah, it cannot be so. That deceptive wagtail. How could she do this? That sounds like a yes. These items were supposedly stolen from us during our trip. I must have spent hours reporting it all to the police. And it turns out she had them all along. Trollop. I'd kill her myself if she's not dead already. لا ختم طينة هذاك في رشيد. Do you recognize this ring? Should I? It's a third-rate piece if ever I've seen one. I'd never buy something like this. Did you ever see Miss Emma wearing it? No. And why should she? I gave her enough jewelry that she could wear a superior ring every day of the week. Do something about it, Holmes. I did not do it. You know that. أو خاتم. شوف خاتم. زوج هضروا لي. تثبت الدليل.
صاي هضرت بالخاتم. بصح دير لك علامة تعجب فيه. راهي مشات. هادو الليلة تشوف وخرت ما مركلاش. أحل هذيك ساعة العقل باش نديرو هذوك الزيادة. تسمعك العقل. دير كان نوت كيف غرفتي مع 100 ودير هذيك باللي كان بعض في الحانة. كيفاه؟ كانت إما تسرق من اللورد. كان لدى اللورد كريفن الوقت لقتل إما. كان لدى القاتل الوقت لقتل إما بينما كان كان مش على الزوج كان عندهم الوقت. انا شك في السحار. مش السحار عنده نفس الصورة تاعها. كيفاش قتلها؟ لا نديرها. ما درت الاخر. لا شدت. درت هادي. انا كنت نقول لك الاخر. عباك علاش؟ ما خاطرش نقول الاخر. الضربه اللي قرينا هذيك البريه اللي فيها تهديد. هذيك البريه اللي فيها تهديد العائله شغل وحده كان يهددها هذاك كريفن. وهذوك زوج يبان لي مع عائله وحده، يبان لي خوها واختها. ومام الاخر كان مهرس وكاع وكاع بصح مانيش عارف ما قدش مش عارف. كانت إما لسه لكنها جعلت اللورد كريفن يعتقد أن خادم كانوا يسرقونه لقد فاز ذلك طول الوقت. راح تشوف هذه. كان لوكا يعرف أن إما كانت لسه. إذا كان قد تقابل في الماضي فربما لوكا يعرف جيدا ميل إما للسرقة. راح تشوف أول غادي على بالك نموت بالحاجة تخرج حال. أوسط لوكا غاليتشي كان يمكن أن يعرف أن إما لسه لأنها كانت تحاول اتهامه بجريمته. اشتهر بشيء ضروري. غاليتشي هو القاتل. حاول إما ثم قتل انتقام المساعد وغاليتشي على الهروب. إذا تم قبل أنا كنت ستكون هذه المرة الثانية التي يعاني فيها بسبب فشيء فعلته إما لأنها حدث في بدء حياتي الجديدة. خرجتوا تسمع هذه قضية صحيحة لناها ما نتوقعش. خرجت بدل خرج ولا خرج بدل. علاش نبدل؟ خرج بدل بالأدلة. كم ما يخرجوش هادي غير دير معنا نورمال. هادي نقلبوها. وش يمشي؟ اصبر قلب ثاني هذيك. هذيك تبدل يا روح هذيك تبدل سنشوف. شفتها؟ عرفت لك خرجت على حاجة. كان اللورد كريفن غاضبا عندما اكتشف أن المسرقة منها وخر. صح زين؟ رحت شوف قال لك يعاني اللورد كريفن من مشاكل بدفع غضبه. قام بخلق نوبة غضب. لا الاخر هو اللي يكسب. لا الاخر هو اللي يكسب ماشي هو اللي يكسب الحساب. علاش؟ خاطرش هذا ماشي هو اللي يكسبها باينه ماشي هو اللي يكسب. هذاك اللي كيستطيع تقريبا التحكم باعصابه ويديه المال. الاخر هو خاين وهذيك خاينه فاهم. هذه مرة الزوجة بالك كانت باغية إلا غلطنا هذيك تجي باينة. صح سهلة غير روح قرا يخرج. تركت إما خرج على يدينا. رحتو دير تخديم ولا عدالة مكانش ما نسمحش ما تخليش يسمح. Luca Galici, I know you murdered Lady Craven and I can prove it. That would be a grand story for the newspapers. But where's your proof? I was locked in here and could not hurt a fly. Yes, the locked room. Good of you to mention it.
I inspected the door between the rooms, and the lock on it is piteous. You could open it with a penknife. So I am now a burglar, as well as a thief and a murderer? As for the motive, it's obvious that you deduced that Lady Craven was the real thief. Of course, it helped that this was not your first encounter with Miss Emma. I am... I don't know what you're talking about. How on earth can you believe this? I think the police will easily find the proof when they browse their archives. Your wrists are bloodied, and there's no way a servant's manhandling could cause such an injury. It was Lady Craven as you strangled her. You are fantasizing, Mr. Holmes. It is done, Luca. You will be arrested. Your best strategy now is to confess and hope your reasons were justified. I don't know how you figured it out. But yes, I killed her. I had to. This woman could not get away with ruining my life twice. Twice? I knew Emma before she was a lady. I mean, she pretended to be noble back then too. But only so our gang, the Moths, could steal from those snobs. She betrayed us, stole all our money and disappeared, leaving us to rot in jail. I was young. I spent 3 years in that hell. And tonight, she tried to set you up again. Did she recognize you? She didn't. I came to her afterwards, pleading that she drop this farce, but she laughed in my face. I just remembered my time in the clink, all I suffered while she indulged. And I grabbed her throat. Murder is murder, Luca. You could have told Lord Craven the truth and seen Miss Emma's downfall, but you could not restrain yourself. He would never believe me. We will never know. Still, perhaps a jury will be more easily swayed. If not, you'll get to see your friends in jail again soon. Yay! We'll meet again, Holmes. I will get you, in this life or the next. Get your hands off me. He murdered the woman who put him in jail. Should we be worried? Fear not, John. Unlike Miss Emma, I will see him coming. That was too much fun, Sherry. I'm buzzing. Buzzing. Wasn't it fun? A woman died, John. I was too slow to the truth, too hesitant to intervene. How can you... Oh, lighten up. Those people made their choices. If you swan about with a diamond in your pocket, that's what happens. Wealth is a weakness. So we must blame those who covet it. With enough money on the line, Sherlock, a man will do just about anything, even murder. And then we get to solve it. I suspect you perhaps cannot grasp the true horrors of mortality, John. Oi, I am aware of my perilous existence, thank you very much. I must admit, even if the outcome of the adventure was imperfect, there was some pleasure to be had in the puzzle. Well, Cordona seems more depraved and decadent than we thought. I bet you'll get another chance. A bet, you say? A figure of speech. Just a figure of speech. Damn. Well, take one last look at the view, then we must be off. It's time to do what we came here for. هذا هو الفيديو لليوم. إن شاء الله يكون عجبكم. كان هذا الجزء الأول من اللعبة، راح يكون في أجزاء أخرى إن شاء الله. إذا عجبكم الفيديو اضغطوا على إعجاب واشتركوا في القناة. بلا ما نطول عليكم، نتلاقاو في الفيديو الجاي إن شاء الله. سلام.